أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N terinkandano, o da ha kuɲi, o da ha xanta. Kuɲinden do xanten dangen palo da Alla tiga, tiga kemene, mame kemene, Alla be do tiganden ŋa n xawa. O da Alla tiga, Alla be geri lenki kotan koyoyi da karu taxen noxon ŋa, o nan keti waxati kitana nan xide bagani meya kengeni harsa o ga annabi ɲumu xissa ɲa kama, o da Alla tiga, o da Alla mama. N terinkandano hana yan po maxa lele ŋa, ken sababu ni lixiye ɲa, o ga dingira be lixi fonni ne woy. Alhamdulillahi rabbil alamin. Xa duna fofo sunu waxati ay wajunden sireni noxu fesente, noxu yuruwante, Alla ga darsunun tahadirunu an ga wajunden deberni. Xa an gi déplacer baka an taxa ŋa bane, a wo hadamaren me sogon tantanga. Xona me de mati duwawuya. Duna i me jati ɲemene a fofo suntu toxo duna noxon ŋa n terinkandano ke be ga toxo. Allahu subhanahu wa ta'ala tunka gumba ane an toxo zil jalali wal ikrami. O da Alla tiga, o da Alla mama. N terinkandano harsa o da haydo me annabi ɲumun xissa. Adami ɲin xore be go maxa lenki kengeni Suleymana bun Dawuda alayhima salam. Kisiyen do nema ŋa di faba kamma annabi ɲimmu ɲani. Suleymana bun Dawuda, Dawuda renme ɲani Suleymana yi. Alla ne annabi ɲimma xon kini Suleymana yi. A di tunka ɲuga xon kini Suleymana yi. A di fanke marandi Suleymana yi. A di jinna marandi Suleymana yi. A di harma marandi Suleymana yi. Alla di fo ɲa Suleymana da xo Suleymana yumma gede Alla ɲagay moxo be. N kama an na tunka ɲuga xo ɲaŋinda ŋa. An ŋa mi do mu kebe ɲana sere danke Suleymana kane a di n palle. Alla di Suleymana duwawun jaabi. Suleymana bun Dawuda a bane me ɲi fabe maxa renme. Xa Alla de annabi ɲimmaxu ke sembendi, a do tunka ɲugaxu ke a di sembendi, a ke Suleymana yi. Koma hagatu moxo be kebe ga linga Alla da sugandi ndengi la Alla yi me subhanahu wa ta'ala, a di ken ko Qur'ani noxon ŋa. A ti ke imani tu i gi xey fara xullono noxu be. Serenta Alla gele gini golle, Alla giri fofo ɲa li hikima, a di ɲa ti mana, o da Alla tiga, o da Alla mama. Suleymana bun Dawuda o bogu faben patiyen noxon ŋa, kengeni Dawuda alayhi salam. A renme Suleymana o roni kenbire noxon ŋa, Alla giri fonne be ta koyi. Hagana sahaba kita giri Alla, hagiri sankuye kita giri koyi a do seytane. Suleymana biranta xo a xissa noxon ŋa n terinkandano diga gebe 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 koŋini. O yi xissa gebe gebe muku ay wonini Israiliyatuni, Israiliyatuni ni kanninga Yahude do Nasara geri kebe safana wara. Sharia gumu o tafsiru gumu ay woni inti wutu, inti yugoni wutu. Kebe do Qur'ane aya nga telle do meni kenya wutu, xa kebe geni khurafatu ringa inti ken wutu. Kenya ni xissa gebe gebe yani Suleymana xibare nga ay woni aro Qur'ane aya nti telle. O ga annabi ɲimbe be toxo ŋa lenki, ken ŋa ni Suleymana bun Dawuda bun Isha bun Uwaidin bun Baghir bun Salmun bun Naqshun bun Amina bun Iram bun Hasrun bun Qarid bun Yahuza bun Yaqub bun Ishaq bun Ibrahima alayhi salam. A dambe ŋi telle. Nan bogu Yahuza yi, na li Yaquba yi, na li Isiyaqa yi, na li Ibrahima, annabi ɲimmu ɲa ni, a dambe, an dambini kata annabi ɲimmu ɲa. Xo i xissani ŋi dango maxa moxo be. N terinkandano, Allahu subhanahu wa ta'ala ti Qur'ane noxo, ورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. Alla di fosongun ta ko ɲa Suleymana da. A ti Alla di fofo ɲi ke hal i ke Suleymana da ŋa. Yelingen digan xanne, a masalan xanne, a gundan xanne, a ti ke Suleymana yi muku de. Ken bane fe de. Ay jinna ni ɲimme masalan xanne muku. Alla di fo ɲa Suleymana da ŋa di. Tunka ɲugun dangi dunayi, annabi ɲimmun dangi duna, xa kumi kafira xo har kota bane. Kumi ɲa fisiringa lo Alla da kota bane. Alla geri fofo ɲa kuda i da Alla tiga i da Alla mama. A daqiqancu, a minitincu, a lerencu, a segonuncu. Kuyi kamma na Alla tiga. Alla ri fofo ɲa kudanga. O ku kora Alla tigana de. Kiyen na bugu illen na kere ma wuronga lo. A na loxo komonga kome be gatini, astaghfirullahi wa atubu ilayh. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah, ken kongen xoto dabani ŋu kono, yitu ŋu kono. Ɲoxo ŋi jin noxo ŋa i subhanallahi kono Alla danga. Alla ri ken ko a tonti subhanallahi muku a ti fofontono i ke Alla geri taga gide ŋi kono, kocce ŋi kono, yitte ŋi kono, daba ŋi kono, jiŋure xallu ŋi kono, dongan xallu ŋi kono. Yabna Adama, ya Adama reme, an ke ŋe ma ko ani mane bonondina Alla yi, xani fo bonondina an ke ɲa. Alla gano ɲa o ga Alla finkonŋo. Alla gano kofu, Alla finkonŋano ŋa. Nterin kandano, Annabilayi Sulemana alayhi salatu wassalam, Dawuda reme, annabi ɲimme ɲani, tunka ɲugo ɲani. Alla de tunka ɲugo a xo kini Sulemana an xoro haqqile da. Alla de foni marandi Sulemana an xoro haqqile da ŋa. E ti kota yugo a ga dangini. A di yelinŋu fili wori, i di munjimindi katimeya. A ti jamandanga a ta hari ke wori ba. A ke yelinŋu ga kebe kono hali mugu to kuma mugu de ya nabi Yalla. A ti ke yelin bane ri kati ke yelin ɲaxare a ga murunu yoxunga. A ta geri kebe kono da a ti da ŋa. A ti an ga na yexi ke, i da na daga Yamani ɲiɲen kamma. I ke ga wuni noxu be gidin kumme ɲani, i wuni no ɲa, an ti tampini sokke busu na nga kompe tagana. A tandi wori, a ti yoxu murancu, a su a gebeni garante ɲa. A fane ni na ga yexini soroncoy. Alla ri ke ɲa Sulemana da. Sulemana bun Dawuda. A ti wa utina min kulli shay. Alla ri fofo ɲi ke da ŋa koy. Inna haza lahuwal fadlul mubin. Foso ŋunta xon kempani ke ɲa. Nterin kandano Sulemana bun Dawuda. Alla ri mane ko, wa hushira li Sulemana junuduhu min al jinni wal insi wat tayri fa hum yuzauna. A nterin kandano Sulemana di jaman bogu kota yugo. Hatta iza ataw ala wadi naml. Qalat namlatun ya ayyuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Alla ri ke ɲa Sulemana da ŋa, fatabassama dahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Allahu akbar. Alla ri fo ɲa Sulemana da. Nterin kandano i ti Sulemana di kore, i kure ɲa kofume kota. A geri kure ko kofume kota. A di jinnan kofume, a di hadama kofume, a di daba kofume, a su ni kure ɲa yi, a su ga do Sulemana batte ŋa. Jinnan poson, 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 maradatul jinni, a su woy shayatinu, a su woy Alla ri kun xaya na kini Sulemana yi. Sulemana di jamangi bo kota yugo, a di kurengi bo kota yugo, i ga killen kamma mi ga rini xingin kanga. I geri xingin kanga, di xingin ɲendigan xanne mo ga xingin kutun killi xingi ɲaxare ɲangiri kananke. A ti ya xingi ju. Xayri de, xaro ha dingiranga de, Sulemana worni de, a di jaman worni de, semben to ɲani, i ga na dampa ha kamma, i na ha xotiniya de, i na ha buruxana de, xaro xaro Sulemana worni, a di jaman worni. Sulemana gede xingi ɲendigan xanne mugu, a ga xingi kutun xilli, a moɲe a soyi, a du a dudanga, a da Alla tiga, a da Alla mama. Alla di fo gebe ɲa kuda ku kora Alla tigana, o ga Alla mamana de, a ti rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Nema ɲana ngeri ɲin ke Sulemana da, a di n cara non pilli da. Wa an a'mala salihan, ninde mangana golu suruɲa ke falle de. Ken palle de, an di fo ɲaŋindanga de. Golle be tardawo, kenga Alla, kenga Alla dungandini ke Sulemana yi. Wa adkhilni bi rahmatika, an ga nin londe an ŋa aljanna ŋa, a da neman noxon ŋa, fi ibadika salihina, kapan komo surubeni ga maxano annabi ɲimmu a do xeyfaru, a da Alla kannanu. Sulemana da Alla ɲaga ke. Alla di ke me ta sikinan ke ŋa n kora Alla tigana. A di kani 10 kira ŋa n kora Alla tigana. A di kabani kira ŋa n kora Alla tigana. A di ɲiɲambara kira ŋa n kora Alla tigana. Alla xillo go manga maxa n kora Alla tigana. Saha ŋa n pete ŋa n kora Alla tigana. En kama, an do kuwa jaribi. O ga fina xapa xapana karasu. O ga murunu karasu. O kora Alla tigana, Alla geri fonne be kinoyi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti komen ŋa na Alla tiga. A ti golle milinŋe Alla danga nan xoto komen na Alla tiga bucce be ga komen ma. Na Alla tiga, na Alla kufa, na Alla mama. Korona Alla ti ga den terinkanda. Alla di toro fire, toro fili kira ŋa Alla ga terinkene. Yaxo ŋa maxa ŋa wori. A ɲi me kitte laga téléphone ŋuɲi na ŋa wajunden terinkana. Alla xellogo ma ŋa maxa n fexe, ŋa maxa maro, ŋa maxa n combi, ŋa maxa. Korona Alla ti ga o na Alla mama de. Ande mi ɲimmu ɲa jikun pay ke ge ɲa Alla ti ga na, e ge ɲa Alla mama na. Allahu akbar. Sado ga latono fina o na sigo na yille falle. Alla di fo ɲa Sulemana da, Alla di tuwaxun kini Sulemana yi, Alla di fo tuwaxun kini Sulemana yi. Allahu akbar. Alla di fo tuwaxu ɲa Sulemana da ŋa, Alla di fo tuwaxu ɲa Sulemana da ŋa. Sulemana kota yi go faben di kite yi go kutu Dawuda alayhi salam, Sulemana sage kite ke. Sulemana xalle ɲa ɲa sahaba. Ken kite ni kanni ŋa. Yugo fili wore meri kate. Bane soxante ɲani maxa. Bane tammiso ɲani maxa, nagana ɲani. Nagana ke xenxon daga te. Tammiso ndugute xa ga tu moxo be sugo geni sere be taralima angi fi noxo ŋa. Jexe mere nan ne sugo. Tammiso kuro yugonten noxo ŋa i da su ɲa i la. I da su busu diga. Yugon butten bono. A di tammiso cita di daga. Gallen noxo ŋa i lenkere. Gajaŋe i da daga katu koy. I da daga kata annabi ɲime ŋa na kite kutina xa ken ŋa ni Dawuda alayhi salam. Dawuda ti manne. A ti tegumen da ŋa ndo tammiso cuna daga. Digange be suntanta sundaga. I ga bakay do Sulemana gom. Na ga nanti Sulemana da ŋa. A ti an paba di kiten kutu. A di ke ya ko de. A yille kati fabe ŋa ti yan paba. Yari kite tanangu mulla ke falle ba. A ti Sulemana bisimilla. A ti ngeri kebe woni. A ti nagana ke tammiso. A ti tammiso ke nafa tanani tammiso kuwa. A ti tammiso ku kini tegume ŋa. Tegume ke a ni xati mbagandi a na dubirandi teya. Mana ɲa nafa tanayi. An na nagana ke wara a na teke soxo. A ga na teke soxo, a ga na niri. A ga na ɲaxo teke, a ga na sage moxo ŋa. A na ten caga tegume ŋa ni tammiso ŋutu. Faben ti aywa lemme. A ti ke ya ni kite ŋa ti duŋe. Allahu subhanahu wa ta'ala, a di ke ɲa ko Qur'ane noxo ŋa. A ta di Sulemana di faba wurde. A ti kite kebe ga ɲana, i ga ke kite be kutinu. A ti kite kebe ɲanke Alla falle de, a ɲinke Alla jonŋa subhanahu wa ta'ala. A ti xa kite ke, nda famu yankini Sulemana yi, nda famu ya ɲa Sulemana da nan xoto fabe ŋa. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. A mi ɲinke Alla falle kite ɲinke jonŋa. ففهمناها سليمان. Ndi Sulemana famundi. Digame ke, nda famu yankine Sulemana yi. Kite ke, nda famu ya ɲa Sulemana da. وكلا آتينا حكما وعلما. Ndi be su tuwaxu ɲa kine. Ndi Sulemana xallen kine. Ndi faben xa xallen kine. Misiri su kuma. Allahu akbar. Keni fo songunta xo xore ayi. Alla giri ke ɲa Sulemana bun Dawuda da ŋa. Xisa fillande ni kanni yaxaru fili tere kille ŋa lemme ŋe be su maxa lambure ŋa. I ga tere kille ke geri tenŋure tampiti tuma. I kille a ko fu. Bane su baka kai. Mi su telle de be bane ke ay. I gi tuma waxati be i gi yanqa xaren ŋa ti i tele jifato mulondi i di remmun toxo i tenŋure turuŋelle a di bane lemme ŋuta dara. Luke en cigi, xaru ge en cigi. A giri kebe remme ŋutu, ken mpanka ɲampunŋu bane ke fo maxa roxeyani. A ta da ɲa xale ŋu a ti fulana, a ti lambure ɲa fay, lemme ɲa fay ka taru, a ti ayi abada. Kebe gide ga ɲani ke, an xalle ɲani ke, ke an toxi ke maxa. A do ya xan jingiri, i ti n cage kati annabi ɲimme ŋa Dawuda yi alayhi salam. I daga kata annabi ɲimme ŋa. Annabi ɲimme ti ke gi mele moxo bare me ɲande xar toxo maxa. I ga bakay do Sulemana gomo, Sulemana ta ɲa kammo. I bogiti digame moxo di ko Sulemana da alayhi salatu wassalam. Sulemana ti n paba. A ti kite tana wona nga mulla ba. A ti lemme an ŋeri woro moxo be. A ti xari lobu liŋe liti di lobo liti. A ti xari lemine keri di lemine liti di soxondi. A ti yugu fili da ti xa tigite na kutu filloy. Na kara bane kini su bane, kara bane sukuni bane. Fo tugunen kampi, a ti, "Yarhamukallahu wa ibnuha." A ti, "Maxa kutu de, ya annabi ɲimme, Alla ga na xeeri kira ŋa toxo maxa." An po sangeri kutu. A ti hari worde, jala ɲandi ke buru ke a di ke remme sara, a wa remme ɲana na remmen kini. A di kiten kutu nanti, fo tugunne ke ya fo ni remme ŋa. Allahu akbar. An terin kandano. A da di fo ɲa Sulemana da. Jinna ni mere Sulemana anga jinnan damben cutu. Xo ximma ŋono, sama ximma ŋono, fanta ma ŋono, jerinta ma ŋono, Turumma ŋono, baganima ŋono, selimma ŋono, yelimma ŋono, jinnan damben, damben, damben cu, jinnan damben cu, Alla di marandi Sulemana. Bani su ni Sulemana mere ɲa noxon ŋa, bani su lanta baka Sulemana mere noxo, bani su lanta Sulemana kuta. Alla di ken kini Sulemana. Alla di jinnanin xaya Sulemana danŋa. Sulemana jinnani ɲi rono minne, i ɲi rono jiɲa wure. I ga tele jamma nin bagandi, i ga tele lulu nin bagandi, i ga tele kanŋen bagandi. I na su ko fume i telaro minne, i telaro Sulemana mara ɲa noxon ŋa. La ilaha illallah. Alla di fo ɲa Sulemana danŋa. Sulemana bun Dawuda. Alla di fo ɲa Sulemana danŋa di. O na yille kati, a di kurengi bogu. Xengi ɲengere digame kebe ko Sulemana da Alla tiga, a da Alla mama ken kamma. Nterin kandana ken ba ke xa i ti mana ane sababu ɲane. Xurafatu ni ngeben ko ŋi ke xissa ni karanga Qur'ane xalle ŋunu sahaba ɲani. Kebe gi feti sahaba xa o na ken xa ko kota ga na mugu. Hana mexi ɲaxati me i na maxa ɲaxata hamaxa. Wora ay woni dalla soronga laxamini. Israiliyatu ni an ga nte tu an tini xo ayi. Qur'ane yimme a sefe ke kamma, Qur'ane gi sefe kubeni kamma. Tafsiri gumu ngeri kebe ko. Ka Alla geri kebe fonne bero tuwaxu ŋa keni ke ayi. A do hadisa sahantongi bo kebe kamma. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a geri kebe laxami hadisa sahantonga kuɲa fay ke. Kengeni nanti nagano ku filli, nagano ku filli be gi gaja, naganando tegumengi gaja. Alla farendi kenga di sallaxami, ayi tafsir gumum maxa. A do yaxaru ku filli be giro tere kille, bane lembe turunge ngeriga. Ken xa Alla farenga di sambuga kamma, ayi tafsir gumum maxa. Sasa, nterin kandano. Allahu subhanahu wa ta'ala a di manne tana kini Sulemana yi. Sulemana ɲi sini ɲa mulla. Naburen na lenga danga. Sini ɲa maxa sini, Alla di sini kini Sulemana, i di kampo i ga kampini Sulemana ga kampini kamma. A ɲi sin cange mulla. I di sinin cancandi, i di sinin bagandi, i ga jankana Sulemana ga fayini a di jama, a di garde koroni, a di sordasini, i su ga soyini ga sangana sali waxati ndangi Sulemana yi. Allahu akbar. Annabi ɲimmu salli nan xoti maxa de. Ku soro, Alla di ku xibaren ko, ku xibaren ŋa Alla maxa, ku taxu no kuna aljanna, ku so sama gol surunga. Allahu akbar. Annabi ɲimme, a toxo taxunu, ma kiyen ga xenne. Sali waxati ndangi Sulemana yi. Sali waxati ngi dangi Sulemana yi, Sulemana suno. Sulemana suno ti kenga siri. A di manne ɲa, a di kafa xen xunte ɲa wutu, a toxo sinin kanpon coppini, a gi xannun coppini, a gi tanin kutunu. A ti hakku ɲaɲa sababu ya nin ke sankundi lenki, nin na Alla butundi ŋure, ma sali waxati ga dangini ŋa. Alla ge Sulemana geri ken toxo Alla danga, a wuta Alla di manne ɲa Sulemana danga, fasakharna lahu riya, Alla di fanke ɲa xaya, Sulemana danga fanke ke na wutu. A na wutu baka jamane ma jamane kota bane. A ga ra ɲa xaso terende ngeni kebe, ken na ɲa Sulemana danga kota bane terende, Alla di fo ɲa Sulemana danga de. Inni ahbabtu hubbal khayr an zikri rabbi hatta tawarat bil hijabi. A ti rudduha alayya. Xari sinin liti. Fatafiqa masahan bisawqi wal anaq. A di su soppi. Koda Alla danga Alla mbutu. Ku sini andin pitina. Ku sini andin jarebi. E Alla, ma sali waxati nga dangini ŋa. Alla di manne ɲa Sulemana danga. Alla di fanken xaya Sulemana danga. Seremi fo toxo Alla da Alla gemi fo ɲangandanga. Enni ke mulla a da Alla xalle ŋa nti killanta begeyde. E ɲonki ɲani ke a da Alla xalle ŋa nta bana. An tan begeyde. An ga na toxo Alla xalle ŋa, Alla na xeeri kina ŋa. An ga na toxo Alla xalle ŋa, Alla na noye ɲanganda. An ga na toxo Alla xalle ŋa, Alla na fo kina ŋa. Kebe gan xoro ke ŋa. Nterin kandano Sulemana ri jama. I gi bogu. Xingi ɲengeri ke digame mugu Sulemana muɲa a soyi. I ti ken bakke xa xissa woyi. Xissa ke sahaba na yi woyi, ay waxa sahaba fede. Ken ŋeni kanninŋa. Nanti Sulemana jinna ni ɲaɲa maxa i ga lu'ulu'in bagandi jinŋure. I ga na bagandi mara xoro ɲani maxa i ga teli lu'ulu'u korono jinna yugo di lu'ulu'u dinka bagana ga xo sara ɲimme. A da ga rini bana jinna tana kampe a ra busei. Ken ni Israiliyatu ri ɲa, o ga laxamina a danŋa, o yi da hawurni ke mugu. An da ti ha, o ri Sulemana xisa mugu ximi ke ko de, xa ke, i ti jinna tana la buse a da kampi a da daga magarono kampoto ŋa jinna bane ke suna lanteregene. Awa jinna kutun daga ko Sulemana sorda sini nanga nan tandi ke wori. O ri lulu dinka wori ma xa maro maranga de. O nte to a geri ɲa moxo be mani muxundi ay di jinna lo xarunga i dari kat Sulemana. Sulemana te danga ti lulu ke daga minne. A ti ya nabi Yalla, a ti jinna tana li sembente a geri businga da daga. A ti sentin danga regene a da tengeti kunduwa de. I ti ken bire Asifu Barxiya, ken ŋa ni Sulemana premier ministre ŋa. Ken xa ni yugo a yu soron na ti manin pilli, yogo na ti a ministre ɲa ni, yogo na ti Sulemana ga nta noxu be a yan no ŋa, a yan ti nta Sulemana, Sulemana gundalle ma ɲaana. Ken ti ya annabi Yalla, an di wori de, ke jinna be do ke gi kampi, an na tu nanti foyi ke kampiye falle. Tunka yugo yugo an no ŋa de, a ga merene noxu tana tuwaxu ŋa nte yi. An ken xadi laydu ŋutu Alla danŋa nanti, ɲiɲen kamma munon taxa betinna an ken Sulemana toxo bire na Allahu subhanahu wa ta'ala giri ke fanka be kiranŋa, a giri ke kure be kiranŋa, a giri kubene xa yan danŋa lay duna su gurujana kota bane. Aywa, an nan giri de o na ke fi yaxe muru. Sulemana ti na jinna lo xarunŋa finani i ti simmene. A daga miside noxonŋa Baitul Maqdis a taxuno. Ma wuron jenge i ta gigiri, a ri Asifu Barxiya xiri, a ti an na jinnanin kofume, an na hadaman kofume, an na dabanin kofume, nanti xummene suxuba fana o ga na salli, o na mbogu, o na kille ke muru, na kimba ka muru, o na daga ke jinna xibare ɲaxe muru, a gi daga jamane be o na to, o na kuren cigindi, mono batenti ɲaana Sulemana kiyenŋa abada. Xissa ke yugo fay ke. Xissa ke yugo a ni ke de, i geri ko. Xanterin kandano, Alla di fo ɲa annabi ɲummunda diinan cuni baane ya wahidu diina fillinte ɲiɲen kamma. Sulemana diina ni silamaxu ɲa yi, Dawuda xalle ni silamaxu ɲa yi, Musa xalle ni silamaxu ɲa yi, Yusufa xalle ni silamaxu ɲa yi, Yaxuba xalle ni silamaxu ɲa yi, xa wo worini ke ŋa falle, o mi kiɲe ke ŋa fina. Nterin kandano.